pake dhak marer, "Ó imandar ókkol, ó mumin banda ókkol, tuáñra kafer Yuhudi Nasara ókkolore bondú no banaiyó." Muhtaram hazirin, aijja beci dukko hosto dilor bútore rakíyore hoó fore. Yián ki hoit faro né? Añárar decbaci ókkole endilla kemfor bútore rifuzi boinné de Rohingya báiyain ókkole, házar házar Rohingya báiyain ókkole Mog bagire mal der né no der? Mog bagire? Mog bagilla mal añçar né no añçar? No añçar? Onora hoi faron ni? Añí nizor sóke dekkí. Kissú añárar fuañijja fuain ókkole zero point ore sáti giyé de asé. Endilla Allaye hoódde, "لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء." Tuáñra Nasara Yahudire bondú no banaiyó. Tuáñra nobire bondú bano. Nobire bondú banon mani nobir torikare bondú banon. Nobire dustó banon mani nobir torikare dustó banon. Tui aijja nobir hélaf gorí, tuáñr mare rep goródde, tuáñr mare zena goródde, tuáñr mare bodmaci goródde, tuáñr fuainore haçadde, ei Mogolla mal nizodde, e dalal ókkol, ei beiman ókkol, ei ducmon ókkol, tui honódin zodi nobir muhábbot zahér goródde óile, añí nobir dustó yián zahér goródde óile, honóttu tui nobir dustó bana no zaibo, tui óilde nobir boro ducmon, tui óilde Islamor boro dalal. Aijja beci hosto lage jinis ín dekíle. Añáttu walla hoilla fári zagói hoiddé, Mog bagire keéngorí tuáñra mal dór? Ki buzíyore taralla mal añçodde? Kissú maincé añáráre hoiyé dé, zodi Mog bagire ek din mal no dodde óile, ek din fiyas no dodde óile, ek din soil no dodde óile, tarforer din tará háibolla tuáñra no háibo rizik. Yián onora dekón, soil nizar, fiyas nizar, cúdu kiyólla? Thiañlla. Din Islamor rastare ekbare sári diye, din Islamor rastare hárai félaiye. Muhámmod hoó de ki hoói no fare, Allah hoó de ki hoói no fare, din Islam hoó de ki no buzé. Cúdu Mog bagi zine de, cúdu Mog bagi buzé de. Allah hoó de, "بعضهم أولياء بعض." Ó Rohingya musolman, ítara tuáñr dustó buli de aijjó niki? Soil ek bossá nizai dile, soil íba kempot besile 2000 thiañ foódde, Mog bagire dile 5000 thiañ foór. Ítara tuáñre bála buzí der buli de aijjó niki? Allah hoó de, ítara Yohúdi Nasara ókkol bondú bondú de, zibonot tuáñr bondú no óibo, zibonot tuáñr dustó no óibo, tuáñr ducmon ói ducmon, tuáñttú soil bossá kinor dine ano tuáñlla ducmoni goródde. Ítara ín háiyore, ítara ín háiyore gat cókti aner, tuáñr maare zena gorér, tuáñr bonire zena gorér, zena goráite goráite ekkuare Bormáttu Bangladecót fathái diyo de. Aijjó kañça yián normal, aijjó kañça yián normal. Ín beggúnor haron ki? Rosulor muhábbot, Rosulor torika aññí donor bútottún uçí giyói, neeli giyói. Allaye Kuran Córifot, "لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء." Yohúdi Nasarare tuáñra bondú no banaiyó. Militariye er ducmoni deháibo, e militarir ducmoni deháibo. Kene militari loi gom óibo, militari kene er loi gom óibo, kene militariye ere maribo, kene e militarire maribo. Kintu tuáñra loi dustogiri deháibo, añára tuáñrar bondú, beggún miliyore militarire mari, ar hodún no óibo, añára tuáñrar bondú, beggún miliyore militari sóo ere maribo. Allahr din bondú no, "لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء." Ítara ítara bái bái de, ítara ítara házar ducmoni tuáñr muntu deháibo. Ekzonore ekzone kotol uddá goríbo. Ítara dinolla ítara jan dibolla toiyar. Añárar dinolla añára jan dibolla toiyar noó de. Hétolla tuáñra ítara bondú no banaiyó, dustó no banaiyó. Ítara ekzonor ekzon dustó, ekdin tuáñr háibo gustó. Ítara miliye ekdin tuáñr ki háibo? Gustó háibo. Háiye né no há? Háro ehón. Háibo samne. Zodi dalali, endilla dalali, ín añára sári no dito óile. Allah, añí Allah pake tuáñre muhábbot goijjúm. Cúdu yián noó, Allah pake erfore formar, "ويغفر لكم ذنوبكم." Maiyafuain, morotfuain ól, Allah pake erfore formar, ó banda bandi ókkol, tuáñra zodi Muhámmador torika onuzai solodde óile, Muhámmador etteba gorodde óile, Muhámmador rasta onuzai solodde óile, Muhámmador zindigir loi, tuáñr zindigir loi fit hábodde óile, añí Allah pake formar, "ويغفر لكم ذنوبكم." Añí tuáñrar somosto gunáre kóma gorí di felaiyum, alhamdulillah. Ki hoiyé de? Rosulor zindigi loi zodi añára zindigi loi fit hábe hábe solaidde óile, Allaye hoódde, "ويغفر لكم ذنوبكم", tuáñr somosto gunáre añí kóma gorí diyum. Tóile Rosulore añárattún ekka ekka zoruri náki hom zoruri de? Bout beci zoruri. Keén bout beci zoruri? Añára zodi Rosulore inkar gorídde óile, Rosulor rastare zodi torok gorí di felaidde óile, cúri di felaidde óile, one honóttu sóhi rastarre tani faribán, onore honóttu sóhi rastarre asón buli hoóiyo no zaibo. Muhtarom hadirin, ibá céc nobi, ibár fore ar honó nobi no aibó. Añára zodi aró nobi aibó, endilla hoiyóre acá gorí boi tákidde óile, endilla acá loiyóre fori tákidde óile yían búl óibo. Rosule nize hoói di félaiye, "أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي." Ó ummotor maiyafuain, morotfuain ókkol, añí óilam de céc nobi, añí óilam de nobi ókkolor cécor, beggúnor céc nobi, añár fore honó nobi no aibó. Yián to Rosulor hotá, Allah pake yó Kuranor ayatot formar, "وخاتم النبيين". Allah pake Kuranor ayatot formar, Muhammadur Rosulullah zedin lóti duniyaittún bidai loi giyói, zedin lóti duniyaittún entekal ói giyói, sedin lóti nobuwotor dorza bondo ói giyói. Ei pitibit ar nobi no aibó. Uggwá nobi aibó, ibá óilde Isa alaihissalam. Isa alaihissalam kintu nobi óiyore aibó de no, ibá kintu bonda óiyore abar duniyait aibó de. Muhtarom hadirin, e hotálla nobi ar no aibó. Nobir e daitto yián gosái diye ulamaye keram ókkolore, kintu dinor daitto gosái diye fura ummotore. Abar fura ummotor daitto gosái diye ulamaye keram ókkolore. Kiyólla hoilé, fura ummotore dinor daitto gosái diye thík asé, kintu zara awam manúic tara dinor daitto keéngorí falon goríbo? Zarattún Kuran hadisor elóm nái, nobir torikar elóm nái, tara keéngorí manúicor dare dare din Islam foóñsaibo? Tara yó manúicor hañsé din Islam foóñsai faribólla, abar tara beggúnor daittocil banai diye ulamaye keram ókkolore. إنما العلماء ورثة الأنبياء. Ulamaye keram ókkol ziín asé, iín óilde nobi ókkolor waris. E hotálla muhtarom hadirin, kissú cíki faribán, kissú fúni faribán, kissú mosola loi faribán ulamaye keram ókkolottún. Aziya endilla ulamaye keram ókkolor mahfil goillé, añí edde onottún Kuran hadisor elóm no añçe fán, añí edde onottún Kuran hadisor elóm sinar bútore furai giyé fán, añí edde one mosola beggún zani fán, Rosulor torika beggún sini fán, Rosulor torika beggún zani fán, waz mahfilottún dure, endilla Kuran hadisottún dure, moloi dekíle aró añárattún dhor dhor lage. Ó musolman bái bondú ól, onor zindegillá one ekka gorí sinta gorí soón, one koborot zai ki goríban, one koborot zai Allah pakore juab dibolla ki toiyar gorí raikkón? One juab ín zodi alem ólottú cíki no loile, hoó huzur, koboror juab ki abar? Ín to añára zani, ki hoit faro ne? Tuñí ze namaz foribar cómot át hoddúr tulibo, át hoçé badibo, honó huzurottún fusár no lo. Tuáñr gún tuñí ene matár uore tuille tuilla, hát foijjonto tuille tuilla, át namaz fori felaila. Namaz óiye né no tuñí hoi no faro, honódin huzuror hañsé zaiyóre fusár no lo. Toi tuáñttún koboror modde Allah pake hácoror math kayem gorónor fore ín fusár loibo. Tuñí tohón juab di no fari, agori boi táki fariba. Etolla ere endilla waz sára inore kimoti buzá foribo. Cúkuriya gorón. Thiañ sára, honó ros sára, bol diya sára, aiyóre diyan mosola cíki faron diyan. Ín ek cómoi buzíban, inor kodor kimot hondilla de. Ehón buzón no aibo. Acraf Ali Thanvi rahmatullah alaihi ekkán gótona lekédde kitabot. Duwá manúic bóle Saudi Arobot zar. Hoçé zar ze? Saudi Arobot. Toi Saudi Arobot zaile ére solaibólla Saudi Arobot thiañ no laibo. Uggúa manúice Bangladecór airportottún, onora na Bangladecór airport deri, buzíbolla. Bangladecór airportottún hodún Saudi Arobot thiañ báñgi loi. Tui ubáre hoódde tui hodún báñgi lo. Éçe taimot to Bangla thiañ solai faijjum na, yá musibot óibo, ikká tikká tuwa foribó. Toi ibá bóle báñgi no lo. Toi hoddúr ze baade ar uggwá manúic loi toi ibáye hoódde, ibáye to Saudi Arobor thiañ hodún loi, tuiyó kiyá no los? Ibár hotá yó no fúne. Dunú maincór hotár ki no de, kodor no goré. Ela Saudi Arobot zai, taráttu hána kina forer, faní lager hána kina forer, endilla zoruriyator jinis kina forer. Saudi Arobor thiañ asé de ibáye zaiyóre kini loi aái faijje, Bangladecor thiañ asé de ibáye ar zaiyóre tuáñttu ki gorí no farer, kissú loi no farer. Muhtaram hadirin, yá yó endilla. Zodi duwá maincór hotáre kimoti buzíyore kodor goríto, ek maincé Saudi Arobor thiañ báñgi loito hoiyé, ar uggwá maincé Saudi Arobor thiañ báñgi loito hoiyé, zodi tará Saudi Arobor thiañ báñgi loito, manúic ibáye zodi Saudi Arobor thiañ báñgi loito, honódin hoctót fora no foitto, ar ekzonor muhtaj ówa no foitto. Muhtaram hadirin, yá yó endilla mahfil gorí gorí, nekkar manúic ókkole dinor mahfil gorí gorí, onor moto gan bazanar mahfil no gorí, waz sarar mahfil kayem goródde, inor kodor no goródde, inor kimot no buzódde, Saudi Arob zonor fore inor kimot buzi faribá. Zehón hácoror kamat kayem óibo, hácoror moidanot tulibo, tohón fólanare to ekkán waz sara dille, ei zagat zaiyóre e hotágan kiyólla no cíkilam, en hoiyóre sintat foribo no foribo? Tohón buziba, tohón buziba de, hazot aibo né? Hono hazot no aibo. Tohón buzonor fore hono hazot no aibo. Muhtaram hadirin, e hotálla añí ottú zodi Allah pakore faito mone hoile, Allah pakor muhabbot añí ottunor dilor bútore dhukaito mone hoile, Allah pake añáre muhabbot gorok, Allah pake añáre bhalobacok, yián zodi honókiye sódde óile, muhtaram hadirin, Allah pake formar, tuñí beggúnor age añí Allar dó age Muhammador etteba goró. Har etteba goittó hoiyé ze? Muhammador etteba. Tóile Muhammador rasta zodi honíkiye sári de tóile íba Allaré faibo né náki no faibo de? No faibo de. Allah nize hoódde tuñí Muhammador rasta sári de tóile tuñí añí Allaré ki? No faiba. Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam hadis corifot formar, لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadis corifot formar, tuáñra otukkún foijjonto kamel mumin óit no faribá, zotukkún foijjonto tuáñr fuain tuáñre, tuáñr maa boin tuáñre, tuáñr attiyo sozon tuáñre, tuáñr maa baf tuáñre, tuáñr fuain tuáñre, tuáñr bou tuáñre, tuáñr elakar manúic tuáñre, endilla tuáñttu zodún bála lage de, muhabbot lage de, fosóndo lage de jinis asé, ín beggúnor tuáñre zodi muhabbot añí Muhammadolla beci no dóile, añí Rosulolla muhabbot beci no dóile, tuáñra totukkún foijjonto kamel mumin óit no faribá. Muhtaram hadirin, onor muhabbot zodi Rosulor tuáñre maa bafolla beci óiye dóile, onor muhabbot zodi Rosulor tuáñre fuaindolla beci óiye dóile, onor muhabbot zodi Rosulor tuáñre fuaindolla beci óiye dóile, onor muhabbot zodi Rosulor tuáñre attiyo sozonolla beci óiye dóile, onor muhabbot zodi Rosulor tuáñre onor fosondida manúicolla beci óiye dóile, Rosule formar, tuñí aijjó kamel mumin óit no faro. Tuñí aijjó ki óit no faro? Kamel mumin óit no faro. Muhtaram hadirin, e hotálla añí ottún Rosulore beci muhabbot gora foribo, Rosulore beci bálobaca foribo. Añí ottún Rosulore muhabbot goron mani, añí barbar hoóir Rosulor torika onuzai solon. Muhtaram hadirin, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uggwá hadis. عن أبي أيوب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربع من سنن المرسلين. الحياء، النكاح، التعطر، السواك. Muhtaram hazirin, Hozrot Abu Ayyub rodiyallahu taala anhuttu rowayat, Nobiye Korim sallallahu alaihi wasallame formar, sairgán sunnot, ze sairgán sunnot Hozrote Adom alaihissalame goijjé, Hozrote Nuh alaihissalame goijjé, Hozrote Daud alaihissalame goijjé, Hozrote Isa alaihissalame goijjé, Hozrote Musa alaihissalame goijjé, Hozrote Sulaiman alaihissalame goijjé, cúdu iín no, Hozrote Adom alaihissalam lóti loiyóre Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foijjonto zedún nobi ókkol aiccé, zedún nobi rosulgán aiccé, iín beggúne amol goijjé de endilla sairgán sunnot. Ebar sinta gorí, e sairgán sunnot iín ekka ekka dami óibo náki bohút beci dami óibo? Muhtaram hazirin, iín beci dami sunnot, beci boro sunnot. E sunnot iín zodi añára sairgán sunnot nizor bútore fit hábai fari de óile, añí ottú one sairgán sunnot loi solile ottú kafi ói zaibo bálla. Endilla fottek nobi ókkole, fottek nobi ókkole amol goijjé de sairgán sunnot. Ér bútottún ek nombor óilde al haya. Ó Rohingya musolman bái bondú ókkol, ek nomboror modde corom, ze ekkán corom asé, Hozrote Adom alaihissalam lóti loiyóre nobi Muhammadur Rosulullah foijjonto beggúnottú accíl. Aijja añí ottú one hondilla behaya, añí ottú one en uggwá zator zominot háñçir, ze zatottún zomin kini no loi, ze zatot zominor mazé háñçitte honodin uggwá tika foicá no di. Muhtaram hazirin, háñçir de yián dadar zomin no, bafor zomin no, mar zomin no, nanar zomin no, nanir zomin no. Yián óilde Khuda Taalar zomin. Añí ottú one hondilla behaya, Allah pakor zominor modde añí ottú one zar hái tar maittu uçó hoó de, Allar zominot, Allar rizik hái hái, Allattún magon sára Allar rizik hábar ne no hábar? Muhtaram hazirin, cak sobzi, mas, goru, endilla zotún zoto dhikka jinis añára hái, iín beggún Allah pakor niyamot. Muhtaram hazirin, endilla zomin ó Allah pakor, ei malikor zominot tíaiyóre, ei malik íbar rizik hái háiyóre, añí ottú one benomazi, namaz no fori no fori gúrir de, añí ottú onottú aré behaya hon asé ar? Añí ottú onottú aré behaya hon asé ar? Beggúnottú aré dhoóñr behaya óilde íba. Hon no ze? Allar rizik hái, Allar zominot táki, Allar zominot gúri, Allar zominot áñçi, Allar zominot gúm zai, Allar loi naformani goron, Allar loi beyadobi goron, Allar hukum no manon, namaz no foron, ruza no rakon, gan bazana, sound box loiyóre ikká de ikká manúicoré gúm zaito no don, manúicoré hoctó don. Yáttu aré naformainna hás, naformainna bonda ar honikka ói no fare. Yáttu aré behaya manúic ar honikka ói no fare. Íba óilde beggúnottú aré boro behaya. Monot rakíban. Ek nomboror mazé, ek nomboror mazé al haya. Somosto nobi ókkole amol goijjé de sairgán sunnotor bútottún ekkán sunnotor nam óilde al haya. Rosule formar, "الحياء شعبة من الإيمان." Haya ziyán asé, corom ziyán asé, yián óilde imanor ekkán hissá. Ó maa boináin ól, zar bútore haya forda nái, zar bútore corom nái, zar bútore haya foran nái, zar bútore corom nái, monot rakíban, óne behaya, óne aijjó kamel mumin óit no faro. Óne kamel mumin óit no faro. Haya, corom yián ekkán imanor ki ze? Hissá. Muhtaram hadirin, somosto nobi ókkole goijjé de endilla sairgán sunnotor bútottún ekkán nam óilde haya. Endilla somazot, elakat, bollokot, deci baci manúic ókkolor bútore kuthi kuthi maincé Allah pakor naformani goredde asé né nái? Bohú manúic Allar zominot boi boi, Allar zominot hái hái, Allar rizik hái hái, Allar loi naformani goredde endilla maa boináin ól asé, endilla aññí oddonor fuain asé né nái? Ó maa boinain ól, aññí ottú one hondilla beháya ói giyói soón. Aññí ottú onottún namás bála no lager, waaz hoilé waaz bála no lager. Aññí ottú onottún din hoilé ekebare oin dórai di fán lager de thaimot. Rosule formar, tuñí yián ekká de háyar bútottún, tuñí iín no manor, iín onuzayi no solon, tuáñttú iín bála no lagon mani tuñí óilade beháya. Tuñí óilade ki? Beháya. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamore bóle, añçur nisottún lóti ór mikká bóle honódin honíkka Rosulor sótor no deké. Muhtarom hadirin, ek din na Rosulullah sallallahu alaihi wasallam gúm giyé de thaimot Hozrote Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu górot golér, Rosulor górot aiyér. Rosulor górot dhúkibar age age Rosulottún bóle ekká gorí ór mikká hoór uiththílle, Hozrote Abu Bakar gólibar fore fore Hozrote Abu Bakare no deké, Rosule tán faiyóre hoór lamai di félaiye, subhanallah. Muhtarom hadirin, endilla háya corom ziyán asé, yián ekká de imanor hissá. Onor bútore háya nái de óile, onor bútore corom nái de óile, one buzí loiban, añáttun ekkán imanor hissá nái, aññí aijjó kamel mumin óit no farim. Muhtarom hadirin, ek nomborot ki hoilam de, al hayau, corom tákon. Dui nomboror mazé nobiye formar, an nikah. Dui nomboror mazé somosto nobi ókkole amol goijjé de endilla ekkán amolor nam óilde nikah. Muhtarom hadirin, Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam formar, النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. Ó añár ummotor maiyafuain morotfuain ól, neká ziyán asé yián añár ekká de sunnot. Zibáye añár sunnotottún eraz goríbo, zibáye neká no goríbo, zibáye biya no goríbo, zibáye cádi no goríbo, Rosule formar, فليس مني, manúic íba añár ummotor bútottún no, nauzubillah. E hotálla muhtarom hadirin, bollokor somazor decor obosta beci háraf, decor obosta saile beci háraf. Fuainzindor hálot sai saiyóre taratari biya cádi gorai felon. Endilla bicéc gorí ehónor juan fuain zin asé, endilla bicéc gorí ehónor juan fuain zin ene ene górot boi boiyóre cómoi hárar. Ítara beci gunar moddé lifto asé. Hálot sai saiyóre fuaye ki tokoza gorér, fua zodi balek óiye de óile fuallá biyar toiyari lon. Rosule formar, zibáye biya no goríbo, íba óilde añár ummotor bútottún no. Muhtarom hadirin, yián somosto nobi ókkole goijjé de ekkán amol, yiánore keéngorí goijjóm? One zodi olima goittó soón de óile biyat, endilla maincóre kúci goittó soón de óile, yián córiyotor mazé jaiyez asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame olima hábaiye, mela hábaiye. Kintu aijja somazor moddé mela yián ekká de mela nái, mela yián ekká de jahannamor gana boni giyói. Muhtarom hadirin, olima hábaiban, biya cádir mazé gusto aniyóre mela goríban, thík asé, honó somossá nái. Kintu one gusto háibolla hon hon manúiccúnore dawot diyon, one zattún thiañ faiban, one zattún hadiya faiban, one zattún dhoóñr dhoóñr muthá thiañ faiban, hadiya faiban, manúic ínore dawot diyo. Onor gór loi bazai asé de manúic íba, gorif onor harone górot dhaki tákonor foriyó, gorur gusto kúñcba faileyó manúic íba gusto hái no fare. Ó maa boinain ól, endilla yá ekkán oforad, ar ekkán oforad ki hoi faro né? Ekkán foñsa azzu asé de, yar maa boinain ókkolottún fuallá bou anile, fuallá zodi bou anodde óile, endilla beháya ekkán arzu asé. Beháya arzu yiánor nam óilde soón aniyóre gan bazona gorón. Muhtarom hadirin, one sóon aniyóre gan bazana goittó laiggón, ek dháhattún nattó fuain ani naser, ar ek dháhattún Rosulor sunnotor nekar hotá soler. Muhtarom hadirin, one dudor fúañti fecáfere milai honnóniya. Muhtarom hadirin, endilla Bangladecor uggwá bohú boro alem, Nurul Islam Olifuri sáheb damat barkatumul aliya. Huzur ibá óilde beci boro alem, munazere ala. Bangladecor modde zedún batel ókkol asé, ei batel ókkole ibár muúntu aile ehór uddá mati no fare de endilla uggwá alem. Ei alem ibáre eddin ekzon wazot hoódde, "Huzur, one, onara huzur óle waz gorí gorí manúcor dil thánda gorón, añára gan funai funai manúcor dil thánda gorí deri." Yiánor mazé forók ki óiye? Añára yó dil thánda gorír, onara yó dil thánda gorón, añára gan di dil thánda gorír, onara waz diyére dil thánda gorón. Tohón huzure, ibá to beci boro ala, munazere ala, ibáye juab ki diye sai felon. Sual gorór modde juab ói zargói. Huzure ibáre hoódde, "Ó bái, tuñí góror modde ruthi bano né?" Hoódde, "Banai." "Ruthilla zibá uggwá dola dóro, ei dola ibá faní loi dóille ruthi óibo, endilla fecáf loi dóille ruthi óibo. Tuñí ebar fecáf loi dóriba náki faní loi dóriba?" Muhtarom hadirin, ibálla juab ói giyói, fecáf di ruthir hámar goille, ruthilla dola fagaile, hone háibo, one honíkkare besi no fariban. Zibáye banaiye ibá foijjonto no háibo. Kintu faní loi banaile, one yó háibo, onor bái yó háibo, onor fuaine háibo, bollok thiya, faijja thiya háibo. Endilla, yá yó one gan funaiyére dil thánda gorón de, iín óilde fecáf loiyére ruthi banaiyére ruthi hábaite laiggón de. Muhtarom hadirin, somazor modde alem ókkole hotá iín hoiti hoiti manúcottún dil uktai giyói, fano giyói. Gan bazana no goijjó, endilla gan bazana no goijjó. Fuallai boan ódde bála hotá, sunnot falon goródde bála hotá. Tuñí sunnotore sunnot no rakó, tuñí Hozrote Adom alaihissalam sunnotore beizzoti goijjó. Har sunnotore? Somosto nobi ókkole goijjé de ekkán sunnot. Tuñí neká hoiyére sunnot goráite laiggó tuáñr fuare. Neká gorónna sunnot, en hoiyére biya goráite laiggó. Buzílam kúcir hotá, kintu abar fecáf fudún dhákottú aní rakí dila. Gan bazana goródde, ó behaiya maa boinain ól, tuáñttún akol hoçé giyói, tuáñr akolot kendilla cóitanor buddí háitte, tuáñr akolot ke Rosulor buddí nái, tuáñr akolot ke ulamaye keram ólor buddí nái. Cúdu cóitanor buddí loi solile jonnotot zai no fariba. Cóitanor buddí loi solile cóitanor ham óile tuáñre jahannamor garat dhukai don. Ó naformainna maa boinain ól, tuñí fuare neká goródde, ei neká yiánore borbad di felor, nobir sunnotor uore agat gorór, Hozrote Adom alaihissalamor sunnotor loi beizzoti gorór, Hozrote Dawud alaihissalamor sunnotor beizzoti gorór, Hozrote Musa alaihissalamor sunnotor beizzoti gorór. Somosto nobi ól, Adom alaihissalam loti nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foijjonto zedún nobi óle neká goijjé, fottek nobi ólor sunnotore nekáre tuñí beizzoti goijjó honnóniya. Edún hoónor foriyó buzón no aiyé, amol goittí bála no lage. Endilla ki óiye, one cóitanor rasta ektiyar goijjón de ótolla. One zotodin foijjonto cóitanor rasta sári no diban, totodin foijjonto Kuran hadisor hotá onottún bála no laibo. Totodin foijjonto Kuran hadisor hotá ki no laibo ze? Bála no laibo. Gan bazana gorí, fuar biyagan sunnot torikaye ódde óito saádde eçé, bafmaye ki gorí félar? Nosto gorí félar. Ar kissú zagat dekkí de, bafma óre no goittó saileyó, fuar fuañijja fuañijja, tuañijja fuañijja bóle goittó sa. Edin añár górot dhákiyó, añár góror nisottú ekkán notun gór aiccé. Emon bábe sound bazar de, añí bathroomot dhúki. Bathroom hafer, hafer. Bathroom ítara goille baze. Te ki goittám, ki goittám, ó Allah, ó Allah, ki goittám, ki goittám, en hoiyére jubba uwá gadi baár mikká neeli goi. Añí neeli diya saidde añárar uggwá gerami burá asé, Zafor buli hoó gerami. Beci hora, fura fún mare diba, fori gañti zaga foribo, noóile baña zaga foribo. Moribar dói. Saidde íba dúri dúri aiyér loçíle. Tañí hoódde, "Ó dada, hoçé zaiban?" Mai kenke gorér? Añí hoódde, "Dada, hoçé zaiban?" En hoiyére, hoódde, "Honikka no, honikka no," en hoiyé duñrer. Dada saidde añár góror yián tula ami ikká giyói, añí ikká aái giyói. Hotún fore zai saidde, gan bazana kiliyar bondo, son ton beggún nigiyói. Alhamdulillah. Dada íballa añí edin Allar hañsé beci dua goijjí. Gerami manúic. Ín ek cómoi dhahañti goijjé de endilla manúic. Ehón din faiyére, e Ruáingga zatire faiyére, endilla imandar ói giyé de, alhamdulillah. Manúic íba fañs ottó nomaz mosjidot fore. Tobligót za. Íba ze cáttot tobligót zaibo, e cáttot ammá 20-25 zon. Lorir loi, cúkkubar din tiya garai, tottú tottú za foribo hoilé lorir zagói. Endilla eçé cómazot, aññí onor cómazor mazé gan bazona gorédde, fualla boanédde, han fúradde, ene endilla zerfo biya dedde, cómazi óle sailé bondó gorí fare. Ekzon maincé gan baádde, ate face 10 zon, 10 gór nái, onora 10 góre zaiyóre siyasir rifot don, añára 10 gór in táki nofarir. Onottú to rifot dito mone nohór. Kiyá? Onottú gan bazona gom lager. Oneyó fúnte laiggón. Noóile ate face 10 gór zai, siyasire rifot don. Siyasi no mani fare. Añára ítare góror face 10 gór, añára gúm zai no farir, ebadot gorí no farir. Añára yían rifot dir. Siyasi ehón fulic fathaibo. Mazir yó nizaiban. Maziror hók yián. Mazí yó zodi onorár fúañti no zadde óile, mazir iman ó aijjó ki no? Kamel no. Muhtaram hadirin, endilla nekar befare zaiyóre, aññí uddá onottún zotokor ekkán mosala asé, zotokor waz goille gorok, no goille no gorok, bohút zotokor waz goijjé de alem ókkole, zotokor waz goitte goitte net furai félaiye. YouTube, Facebook ot kúli sailé zotokor waz, zotokor waz furai asé né nái? Kintu honókiye amol no gorér. Ekdin kualot bari mari mari afsus goríban. Tohón Allah pakore hoiban, "Ó Allah, 1 sekend olla, 1 minit olla añáráre ekka duniyait fathó na. Añára kissú sóafor amol gorí aiyí." Allah pake onore 1 sekend olla foijjonto cúzuk no dibo. Muhtaram hadirin, e hotállai, ó fuain endilla boanodde maa boinain ól, ó baf, ó maa, onor fot dórir, one fua íballai eto kúci gorí boanon, fua íbare ador gorí eto son bazona gorí ere boainto laiggó. Fua íba kiyamotor din onollai ki hoibo hoit faro na? ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Allah pake Kuranot formar, ze fuallá one gan bazna gorí boainno, ze fuaindóre one zoutok loiyóre biya goráiyo, e fuaindóre zehón kiyamotor din Allah pake dóribo, Allah pake dóri fusár loibo, tui tolla odin boainnile, tui son bazaiyos, gan funaiyos, somosto bollok bastire hocto diyos, tor góror dháke muttaki manúic accíl, tor góror dháke namazi manúic accíl, tor góror dháke zakirin manúic accíl, zikir gorí accíl, tor sonollai zikir gorí no fare, tor sonollai dinot gúm zai no fare, tor sonollai ratiya gúm zai no fare, tor sonollai cástor namaz fori no fare, tor sonollai endilla tahajjudor namaz fori no fare, tor sonollai buliyóre ecrakor namaz fori no fare, tor sonor awazollai awabinor namaz fori no fare. En hoiyóre zehón fua íbare jahannamor ikká tanibo, tohón fua íbaye dhak maribo. E fua íbar dhak maranire Allaye Kuranot aniyóre formar, fua íbaye dhak maribo, ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Fuaye dhak mari hoibo, "Ó Allah, ربنا يا ربنا, ó Allah Rabbul Alamin, one añáre jahannamot diban thík asé, añálla boanibállai añár bafmattún añáre ekkán hók accíl, añár bafmaye añálla boainne, añár bafmattú ekkán cóitanor arzu accíl, cóitanor arzu yián óilde, añár bafmaye añálla boani biccó son bazna, gan bazna goijjé, endilla añálla boani biccót añí kissú no hoileyo, añár bafmaye bútore bútore zoutok loi loiyóre añálla boainne, aijja añáre jahannamot diban thík asé, age añár maa bafore dui dhabol casti don, nauzubillah." Age ki hoibo de? Dui dhabol añár bafmare casti don. Allaye to dibo, Allaye ki goribo de? Dibo. E hotállai, ó maa, ó boin, ó baf, Onor fuainde no manile, fua ibáre cúndor gorí mazi azi alem ól dhakiyóre buzái hoón. Toóu noór hoilé fua ibáre asté gorí sira gorí don. Tui gór baní tui bou angói za, añár górot bou no anis. Keén fua ibá onor górot bou no aná abar? Ek cómoi aiyóre onor foót dóribo fua ibá. Kuñiroré añçí sábar lagai diyére, sé goillé óibo né? Zure bari uggúa mara no foribó? Kuñir ibá dá háite mone hoilé. Sé goillé kuñir zaibo? No zaibo. Yá yó, kissú bafma óle kuñiroré añçí lagai diyé fán. Sóon báznar lagai diyó, ó fútin no bácca na, maincé hoódde no niya, alem óle hoódde no niya, mazi óle hoódde no niya. Endilla hoóito, tuáñttú to fáwar asé tuñí bafottún. Sóon gólai no faribí añár górot, sóon bazai no faribí, sóon loi boanót dóile tui añár górot boan no faribí, tui añár górottún neeli zoi. Yían to hoibar onottú hók asé. Sailé beggún bazi zaigói, bafó bazi zargói, maayó bazi zargói, entú fuayó bazi zargói, háribar honikka nái. Muhtaram hadirin, e hotálla somosto nobi óle goijjé dé endilla sunnot ólor bútottún ekkán sunnotor nam óilde al haya, corom tákon. Dui nombor sunnotor nam óilde an nekah, nekah gorón. Etollá tin nombor mazé nobiye formar, at taattur, kúcbu lagon. One kúcbu atót lagaiban náki sen lagaiban? Muhtaram hadirin, kitabor modde lekér, sen no lagaiba, beggún atót lagaiba. Kiyólla hoilé sen banar din Yuhudi Kiristan óle, one honodin sen banar din saito no zo. Muhtaram hadirin, senor bútore zodi hono nafaki dhukai diye dé óile, hono nafakir asór dhukai diye dé óile, one sen ibá gat mariyóre zodi namaz foitto aiyón dé óile, one namaz onne náki noór yián one sinta gorí soón. Kintu atór ziín asé, iín óilde musolman ókkolor product, iín musolman ókkolor toiyari. E hotálla atór bebohár gorón, nobiyo atór bebohár goijjé dé. Yárfore sair nombor zeén assiwak, somosto nobi óle amol goijjé dé endilla sair nombor sunnotor nam óilde miswak gorón. Aññí edde one zodi miswak gorí dé óile, aññí edde onor dat honodin fuke no háibo. Muhtaram hadirin, endilla miswak gorón yián óilde beci dami sunnot. Nobiye formar, "لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك." Ó añár ummotor maiyafua morotfua ól, miswak gorón yián endilla morotfuaindólla sunnot, maiyafuaindólla sunnot. Endilla bohút góror modde nekkar maa boin ókkole miswak goré dé asé né nái? Ehón añára miswak gorón yián cúdu morotfuaindór sunnot buli táikki. Noó, noó, maiyafuaindólla sunnot, endilla morotfuaindólla sunnot. Nobiye hádis córifot formar, aññí zodi añár ummotolla bári óibo de yián no buzítam, bári no óito buli aññí miswak gorón yián wajib gorí ditam. Añár ummotottún fañs ottór mazé fañsbar miswak gorá foribó de. Yián bári óibo de yiánolla aññí nobiye daim miswak no gorí, aññí nobiye miswakore wajib gorí no di. Subhanallah. Nobittú añárálla ekka ekka ador náki hom ador de? Bout beci ador. Ummotolla beggúnottú ador beci accíl nobittún. Kintu e nobi lañyót onottú ador hondilla? Edde hátu biya gorér, edde hátu sónani gan bazna gorér. Kintu e nobir ador añárattún ki ek zorra foriman nái. Aññí onoráre cúruttu hoiyí, nobir muhábbot mani gale muhábbot gorí hoón noó. Nobir amolore nizor zindigir amol loiyóre fit thábon, yián óilde Rosulor muhábbot. Muhtaram hadirin, endilla miswak yián hondilla dami jinis, miswak gorón hondilla dami sunnot, onoráre ekkán cúno mikká gótona fúnai. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur zomanat Saad ibne Abi Wakkas rodiyallahu taala anhure 5000 céna bahini loiyóre Misir ziyán asé, Misir ziyán asé, yián cádin goitté di beçaiye. Añára ziyán ehón bortomane Feroanor lac asé, Misir buli hoó. Ei Misir yíanore cádin goitté di beçaiye, azad goitté di beçaiye. Hozorote Saad ibne Abi Wakkasore lidar banai diye 5000 céna bahinir. Saad ibne Abi Wakkas rodiyallahu taala anhu ei céna bahini beggún loiyóre Misiror mazé, Misir azad goitté giya. Zonor fore ek din accíl, dui din accíl, tin din accíl, 10 din accíl, 20 din accíl, ek mac foijjonto ói giyói. Saad ibne Abi Wakkas rodiyallahu taala anhu, endilla zará sáñti ól asé, ei tará beggúnottún hána furai giyói. Kintu aijjó foijjonto Misiror mazé tará foóñsi no fare, Misir azad gorí no fare, hána furai giyói. Ebar Saad ibne Abi Wakkase Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur hañsé sithi fathar, sithi fathar de, "Ya Amiral Mu'minin, ó Hozrot Umar, añára aijja Misirot aiccí de ek mac foijjonto ói giyói, añárar hána furai giyói, añárar faní furai giyói, añára aij foijjonto Misiror mazé uggwá thulki mari no fari." Tohón Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu sithir mazé lekí der, "Ó Saad ibne Abi Wakkas, tuñí tuáñr gurufore dhakiyóre fusár loó, añárar bútore honó nobir sunnot batel ói zargói né, añárar bútore honó honó ekkán nobir sunnot faa no zar né, noóile aijja ek mac foijjonto uggwá thulkió mari no faillám, bolke añárar hána ziín asé ín furai giyói." Muhtaram hadirin, ei sithi yían foónar fore Hozrot Saad ibne Abi Wakkas rodiyallahu taala anhuye ebar sahabaye keram ól beggúnore dhaikké, sáñti bahini zará asé itarare dhaikké, dhakiyóre hoór, "Ó sena bahini ól, tuáñra añárar bútore honó ekkán nobir sunnot honó faa no zar né?" Fusár loti loti hotát modde ekkunattú uggwá sahabi tíaiyé, tíaiyóre dhak der, "Ó Saad ibne Abi Wakkas, ó añárar lidar banaiccí, banaiyóre di fetháiye de Saad ibne Abi Wakkas, añárar bútore ekkán sunnot faa no zar, ei sunnotor nam óilde miswak." Saad ibne Abi Wakkas rodiyallahu taala anhuye saá de, ói miswakor sunnot faa no zar, miswakor sunnot homi giyói. Muhtaram hadirin, ebar Saad ibne Abi Wakkas rodiyallahu taala anhuye beggúnore miswak goríbolla hukum diye. Ebar tarattún kiyóttún miswak nái. Ebar edin ratiya beggúne miswak loibálla hoiyóre gasottún loile miswak banar. Fojorottu gúmottu uçí, fojoror nuwas foribálla gas báñgi báñgi beggúne miswak banar. 5000 maincé zodi ekkán zagattún gas báñgi miswak banar de óile, ebar sinta gorí soón, zaga yíanor mazé gas tákibo né no tákibo? Ebar tará miswak loi gas báñgite báñgite gas foijjonto furai giyói. Ebar tará miswak banaiyóre gas ín sabar. Miswak banaibár cómot gas yían mukottún sabar de óile norom ói zagói. Norom goríbolla sabar. Ebar tará bútottún saái deikké, sairó dhahattún gíra diya, Misirottún ziín eçé kafir Yahudi Nasara ókkol accíl, tará beggúne saái deikké, hotún fori tará ezzonoré ezzone dhaikké, dhakónor fore dhak der, "Ó báiyain ól, tuáñra ki saái táikko? Itará aijja aiccé de ek mac ói giyói, itarattún hána fina beggún furai giyói fella. Hána furonor fore gasór háil fata furai félaiye, yar fore gasó furai félaiye. Ehón dehá zadde gura gura gas sudún hái félar. Itarattún gas ín furadde óile, hotún fore honó añáráre dó hái félaibo né?" Yián hoónor fore beggúnottún dhor goli giyói. Muhtaram hadirin, sahabaye keram ól honó gas hádde no, miswak hoór de miswak banaibálla, miswak hondilla dami jinis saiyón. Hodún Yahudi Nasara ókkol loire zuddó goittó giyé de zuddó gorá no fare de kiyal goijjón. Soón, bála gorí fúni soón. Ebar Saad ibne Abi Wakkas rodiyallahu taala anhu só beggúne zehón miswak gorér, itará hoódde, "Beggún to furai giyói, hotún fore añáráre hái félaibo." En hoiyóre sahabaye keram ókkole miswak gorónor fore fojoror nomazot tíai giyói. Beggúne Allahu Akbar hoói zehón sijdat giyói, itará bóle Misiror geit kúli beggún uggwá futili fugottún no táfan gorí dái giyói. Subhanallah. Muhtaram hadirin, e hotá buzáito saidde, miswak ekkán sunnot amol no goré de, ek mac foijjonto háiddo furai giyói, azad gorí no fare. Kintu Allar nobir ekkán sunnotore zehón ek ottó goijjé, Allaye Misiror dhikka zagare azadi gorí diye no de. E sunnot beci dami jinis ín. Endilla aró bohút sunnot asé, darir sunnot asé, sulor sunnot asé. Ín lamba lamba hotá. Tái onoráre sairgán sunnotor hotá hoiyí de, somosto nobi ókkole goijjé de endilla. E hotálla muhtaram hadirin, añí uddú onore dusto, añí uddú one endilla bondú Muhammadore banaiyum náki oinno kiyóre banaiyum? Añí uddú one Muhammadore bondú banon mani Muhammador torika loi solon. Allah pake ayatot formar, "يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض. Allah pake dhak marer, ó imandar ókkol, ó mumin banda ókkol, tuáñra kafer Yuhudi Nasara ókkolore bondú no banaiyó. Muhtaram hazirin, aijja beci dukko hosto dilor bútore rakíyore hoó fore. Yián ki hoit faro né? Añárar decbaci ókkole endilla kemfor bútore rifuzi boinné de Rohingya báiyain ókkole, házar házar Rohingya báiyain ókkole Mog bagire mal der né no der? Mog bagire? Mog bagilla mal añçar né no añçar? No añçar? Onora hoi faron ni? Añí nizor sóke dekkí. Kissú añárar fuañijja fuain ókkole zero pointor sáti giyé de asé. Endilla Allaye hoódde, "لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء." Tuáñra Nasara Yahudire bondú no banaiyó. Tuáñra nobire bondú bano. Nobire bondú banon mani nobir torikare bondú banon. Nobire dustó banon mani nobir torikare dustó banon. Tui aijja nobir hélaf gorí, tuáñr mare rep goródde, tuáñr mare zena goródde, tuáñr mare bodmaci goródde, tuáñr fuainore haçadde, ei Mogolla mal nizodde, e dalal ókkol, ei beiman ókkol, ei ducmon ókkol, tui honódin zodi nobir muhábbot zahér goródde óile, añí nobir dustó yián zahér goródde óile, honóttu tui nobir dustó bana no zaibo. Tui óilde nobir boro ducmon, tui óilde Islamor boro dalal. Aijja beci hosto lage jinis ín dekíle. Añáttu walla hoilla fari zagói hoiddé, Mog bagire keéngorí tuáñra mal dór? Ki buzíyore tarár mal añçodde? Kissú maincé añáráre hoiyé dé, zodi Mog bagire ek din mal no dodde óile, ek din fiyas no dodde óile, ek din soil no dodde óile, tarforer din tará háibolla tuáñra háibo rizik. Yián onora dekón, soil nizar, fiyas nizar, cúdu kiyólla? Thiañlla. Din Islamor rastare ekbare sári diye, din Islamor rastare hárai félaiye. Muhammod hoó de ki hoói no fare, Allah hoó de ki hoói no fare, din Islam hoó de ki no buzé. Cúdu Mog bagi zine de, cúdu Mog bagi buzé de. Allah hoó de, "بعضهم أولياء بعض." Ó Rohingya musolman, ítara tuáñr dustó buli de aijjó niki? Soil ek bosta nize dile, soil íba kempot besile 2000 thiañ for de, Mog bagire dile 5000 thiañ for. Ítara tuáñre bála buzí der buli de aijjó niki? Allah hoó de, ítara Yohudi Nasara ókkol bondú bondú de, zibonot tuáñr bondú no óibo, zibonot tuáñr dustó no óibo, tuáñr ducmon ói ducmon, tuáñttú soil bosta kinot dile tuáñr loi ducmoni goródde. Ítara ín háiyore, ítara ín háiyore gat cókti aner, tuáñr mare zena gorer, tuáñr bonire zena gorer, zena goráite goráite ekkuare Bormattú Bangladecót fathái diyo de. Aijjó kañça yián normal, aijjó kañça yián normal. Ín beggúnor haron ki? Rosulor muhábbot, Rosulor torika aññí donor bútottún uçí giyói, neeli giyói. Allaye Kuran Córifot, "لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء." Yohudi Nasarare tuáñra bondú no banaiyó. Militariye er ducmoni deháibo, e militarir ducmoni deháibo. Kene militari loi gom óibo, militari kene e loi gom óibo, kene militariye ere maribo, kene e militarire maribo. Kintu tuáñrar loi dustogiri deháibo, añára tuáñrar bondú, beggún miliyore militarire mari, ar hodún óibo, añára tuáñrar bondú, beggún miliyore militari só ere maribo. Allahr din bondú no, "لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء." Ítara ítara bái bái de, ítara ítara házar ducmoni tuáñrar muntú deháibo, ekzonore ekzone kotol uddá goribo. Ítara dinolla ítara jan dibolla toiyar, añárar dinolla añára jan dibolla toiyar noi de. Hétolla tuáñra ítara bondú no banaiyó, dustó no banaiyó. Ítara ekzonor ekzon dustó, ekdin tuáñr háibo gustó. Ítara mili ekdin tuáñr ki háibo? Gustó háibo. Háiye né no há? Háro ehón. Háibo samne. Zodi dalali, endilla dalali, ín añára sári no didde óile, soil diya sári no didde óile, fiyas no diya, fiyas diya sári no didde óile, endilla ítaralla zodún zoruriyator jinis nizar añára, ín zotodin foijjonto sári no diyum, totodin foijjonto iman kamel no óibo, totodin foijjonto añár maa boinore rep goribo, totodin foijjonto Arkanot dhúki no faijjum. Kissú kissú maincólla añárattú aziya 9 bosór, 10 bosór foijjonto hosto fa foredde. Endilla kissú dalal ólor zoriya, endilla kissú ducmon ólor zoriya. Íte cúdu Rohingya zati ducmon no, íte Islamor boro ducmon, Muhammador ducmon, Hózorote Adom alaihissalamor ducmon, Hózorote Nuh alaihissalamor ducmon, zedún nekkar mumin auliya kutub abdal ól asé, beggúnor ducmon. Hózorote Adom lóti loiyóre nobi Muhammod foijjonto zedún nobi asé, beggúnor ducmon. Cúdu nobi ólor ducmon no, dini, fura din Islamor boro dalal, boro ducmon íte. Ítarar zoriya din Islamor mazé agat aiyér, nobir torikar uore agat aiyér, musolman ólor uore agat aiyér. Eto kissú gorí hoói, tarforeyó no buzé. Mal añçar deçe, ítar maáre mari félai den dile asé. Cúdu thiañ lube. Akérotor dhan añárattún ekbare giyói. Akérotor dhan añárattún dai ói. Ó báiyain ókkol, ó bazi ókkol, duniyar maincóre deháibolla no, duniyar maincóre fúnaibolla no. One bála óizon goi cúdu Allaré deháibolla. One bála háraf yíanolla añára kissú gorí no faijjúm. One háraf onoré añára mari no faijjúm. One bála onoré añára gail di no faijjúm. One háraf bála ín beggún onor befar. Kintu Allar ekkán befar asé. Duniyar háyat iánore beci dhoóñr háyat buli aijjé niki? Bohú manúic ókkol, añárar bollók hotá añára nize deikkí, théng ehón foijjonto oddek nái. Mok bagir mainot foriyóre théng hári giyói de. Héndilla bohú manúic mok bagir mainot foriyóre át siri giyói, bohú maincóttun suk neeli giyói, bohú maincóttun théng siri giyói. Aijó foijjonto buzón no aiyér. Tarforeyó mok bagilla mal nizar, tarforeyó mok bagilla mal áçar. Hoto boro dalal ókkol. Iín ki no buzí gorédde niki? Iín to musolmanor fuain ódde. No buzíbar ki asé? Etólla añára alem ólor hás óile, وما علينا إلا البلاغ. Foóñsai don, manon no manon onor hás. Manon no manon onor hás. Eçé añára así de éçe bútore, maikor abas zadde éçe bútore, honó maa boin ókkol, ó baf báiyain ókkol, onorár honó fuain zodi héndilla zodi mal áçadde óile, mok bagir dalali gorédde óile, onor fuaré one nosíyot gorí bála gorí felon, uggúa fualla buli, one zodi mana no goron de óile, one zodi no rukon de óile, one yó jahannami bani zaibo. Kiyólla nizoré nize cúnna kiyólla jahannami banai felair? Kiyólla nizoré nize jahannamot gólai dir? Ítara ítara maramari dahái, ítara ítara hongom ói zaibo. Militeri loi, mok bagi loi, maramari di añáráre deháibo. Zuddó gorí deháibo. Duwá manúic bóle ekkán gari loi zargói. Uggúa musolman boro alem, ar uggúa Yuhúdi Kiristanor boro alem, ítarar alem. Dinúa uçí zargói de eçé, hé Yuhúdi Nosorar alem íbaye musolmanor alem íbaré hoódde, "Ó bái, tuñí hoçé zodde?" Musolmanor alem íbaye bóle hoódde, "Añí añár dinolla hoiyóre añí ek bosóri sillat baáre zaigói de." Alhamdulillah. Yar foror yián soó na. Tela íbaye fusár lotte, Yuhúdi Nosorar boro alem íbaré, "Ó bái, tuñí hoçé zor?" Íbaye hoódde, "Añí añár dinolla bóli aijja góttu ekkuare zibon bórolla neeli giyói de." Allahu Akbar, beci taajjubor hotá no? Ítara jan dibolla toiyar, ítara mal dibolla toiyar, ítara dinolla, kintu añára dinolla añára no mal dibolla toiyar, no jan dibolla toiyar. One zodi jan dibolla toiyar óitan, one zodi mal dibolla toiyar óitan, one zodi iman mozbut rakíbolla toiyar óitan, one zodi onor maa boinor izzot rokká goríbolla héndilla toiyar óitan, onor maar izzot saitan, one boinor izzot saitan, one alemor izzot saitan, one Rohingya zatir izzot saitan, e Rohingyar moloi ólor izzot saitan, awam ólor izzot saitan, amir sáb ólor izzot saitan, Arkan decor musolmanor izzot saitan, Arkan decor musolmanor janor izzot saitan, e janore zodi somman goittan, one zibonot mok bagire mal di no faittan, zibonot mok bagilla soil bosta ni no faittan, zibonot mok bagilla fiyas ni no faittan, zibonot mok bagilla tel ni no faittan. Fuçer ó, morer ó, tarfore yó dhor nái. Mani imanor, iman yián bútore hondilla ói giyé de, Allahu alam. Mok bagir mal añçaito zatte, éçe zodi mainot fori manúic uggúa mori giyé de óile, manúic íbar hálot ki óibo, onora basái goró. Rosulor hoó onuzayi, Allar hoó onuzayi, manúic íba jahannamot zaibo. Háraf gorí mout tenga, bála mout loi dua goró. Endilla sairgán sunnot hoiyé de ér bútore. Corom. Tuñí endilla beháya noóile, tuáñr bútore háya tákile, córom tákile, Allar zominot, Allar meçit, Allar faní hái hái, Allar bát hái hái, Allar rizík hái hái, tuñí zibonot namás nofori boi táki nofaribá. Tuñí zodi Allar zominot, Allar rizík hái, Allar bát hái, Allar faní hái, Allar mas hái, Allar gusto hái, Allar afel hái, Allar gúlagala hái, tuñí zominor mazé namás nofori, Allar naformani goródde óile, tuñí beci boro beháya, tuñí óilade córom sára, tuñí óilade beiman. Endilla nekar befare, tuñí zodi neka gorí biccót, fuallá son bazna goródde óile, gan bazna goródde óile, tuñí Adom alaihissalam lóti loiyóre nobi Muhammador ducmon, nobi Muhammad lóti loiyóre Adom alaihissalam foijjonto zodún nobi ókkol aicé, zodún rosul ókkol asé, beggúnor ducmon, beggúnor sunnotor hélaf goijjó, beggúnor sunnot loiyóre tuñí bol kelafan, ekul toggúa ekule, ekul toggúa ekule maijjó. Endilla biyar mazé zoutuk lodde óileyo, zoutuk loi biya goré de beci din no thike. Noóile hoijja ói táke, noóile sára sári ói táke. Endilla obosta. Endilla kúcba lagon, beggúne ator bebohár goríban. Yar fore zaiyóre miswak. Yar fore añí onoráre e mouzu loiyóre ziyán hotá hoiyí, añí bicéc gorí Motbagir hotá yían. Añár dile, dilottú ki hoitó añí onoráre no hoitó, endilla ocánti lage de añáttu. Ki buzíyore tuáñra Motbagire racón dor? Añár matát ekká buzón no aiyé, añáre honikka aiyóre buzái diyo. Ítara ne tuáñr maáre zulum goijjé de. Ítara ne tuáñr fura dectí Arkanot elai diyé de. Tuñí ítara rizík hábai hábai, ki hoó de, dura faní dul gorí feló de. Gan bazana gorí ká farir, Motbagire mal ká di farir, endilla nobir hélaf soli ká farir, namás nofori ká farir, beháya de tolla. Ki de tolla? Beháya de tolla. Ekkán hotá monot rakíban, nobir torikar baire soli ká farir, beggúnor haron óilde ekkán ki? Beháya de tolla. Allah pake añí donere nizor bútore háya aniyóre, córom aniyóre, maa boin mari félaiye de, Arkanot zaile aijjó roktor bac uçíbo. Aijjó roktor bac uçíbo. Gudá halot saile aijjó añçí faiyum. Hodinor. Engori ká forai giyói, kengori tarare falor. Tuñí tarforeyó ín beggúnor hañsé zaibo de hotá. Ín eçé fúner, ne eçé to fúnibo, beggúne faibo. Hétolla beggúnore ekká mesej dite, Allar Kuranor ayat loiyóre, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض. Allah pake hoódde, tuñí ítarare bondú no banaiyó, tuñí Motbagire bondú no banaiyó, tuñí militerire bondú no banaiyó. Allah pakor kalam, Motbagire bondú no banaiyó, militerire bondú no banaiyó. Ítara tuáñr loiyóre, ítara Motbagire militeri loi ducmoni daháileyo, ítara ezzone ezzone bútore bútore bondú, tuáñre fánot felaibálla, tuáñre fánot felaibálla, bogare mas diyére fánot felaibán gorí fánot felaibálla, ítara ottú ducmoni gorédde, bútore bútore ki bondú. Tarforeyó zodi honó musolmanor maiyafua morotfua endilla ham ín goijjé de óile, no maniyóre ham ín amol goijjé de óile, Motbagilla mal nigiyó de óile, tuñí Allar Kuranor hélaf goijjó, tuñí somosto din Islamor, nobi ókkolor, din Islamor, Allar Kuranor hélaf goijjó, zar harone tuáñr thíka maincóttun jahannamot, abadul abadul jahannamot zola foribó, nauzubillah. Hétolla Allah pake Motbagire mal no di, Motbagire ador no gorí, ítaralloi bálobaca muhábbot no juçai, maa boinore maijjé de ekká sinta gorí, boinore mari félaiye de, boinore zena goijjé de, bidiyo mobailot asé, ín sóbi ókkol asé, ín tani tani sai saiyóre, bosta hañdot loi beci tani ekká sóbi saiban, Allahu Akbar, bosta félai diban, noli zaiban, endilla ekkán zindigi añár donor bútore aníbolla, endilla ze sairgán sunnotor hotá hoiyí, córom, endilla neka, endilla kúcba lagon, endilla miswak goron, e sairgán sunnot onuzai amol gorí, duniyaittún añár donore Allah pakore razi gorí, Allah pakore kúci gorí zaibálla beggúnore toufik ata formak. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.